Viene Gobbo, viene lento, viene dal deserto Ma dove va il cammello tartaran? Ma dove va il cammello tartaran? Corre, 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 va di qua, corre, corre, va di là Corre, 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 va di su, corre, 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 va di giù Viene Gobbo, viene lento, viene dal deserto Viene Gobbo, viene lento, viene dal deserto Ma dove va il cammello tartaran? Ma dove va il cammello tartaran? Corre, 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 va di qua, corre, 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 va di là Corre, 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 va di su, corre, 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 va di giù Viene Gobbo, viene lento, viene dal deserto Ma dove va il cammello tartaran? Ma dove va il cammello tartaran? Corre, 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 va di qua, corre, corre, va di là Corre, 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 va di su, corre, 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 va di giù Corre, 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 va di giù